lapho uThixo aza kuthulula phezu kwehlabathi indlala. Uyabona ngokusemnandi abanye bayithatha ilizwi balitshisa. Uyabona ngoku kusemnandi isatanism. Abanquli bakaSathana basekwi-planning yokuba iBhayibhile bayitshintshe. Amen. Amen. iBhayibhile bayithini? Bayitshintshe bazalwane. Ayizutshintsha but izawutshintshiswa, izawubhenishwa. Ingqungquthela zamadimoni zihleli zikaSathana zikamtyholi. Izawuthwani iBhayibhile? Izawutshintshwa, izawubhenishwa le iBhayibhile. Okanye ke andikayazi but ngiyafuna unixelela ndililumkise njengebala uba ukhona umoya ozayo. Amen. Amen. iBhayibhile izothwani? Izawutshintshwa. That is why ifuneka ube ngumzalwane odla ilizwi, ube ngumzalwane onexesha nelizwi. Hallelujah. Hallelujah. Ochitha ntoni? Ixesha elizwini, ulithathe ilizwi libe ngaphakathi kwakho. Amen. Hallelujah. Ungabalekeli kude elizwini ngoba uSathana uyalazi ixesha lakhe uba lenze njani, liphelile emhlabeni. Amen. Yazizi izigi zakhe useyabuye emhlabeni, simhlangabeze ndiyazizwa izigi zakhe useyabuye emhlabeni, amagama abangcwele asebhaliwe encwadini yokubuya kwakhe. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni, seliyokhala ixilongo simhlangabeze. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni, seliyokhala ixilongo simhlangabeze. uThixo makasincede bazalwane, ngoba sinezinto thina njengabazalwane kanye njengebandla esingazinothisiyo, but fortunately uSathana uyazibona, uyazazi. uSathana uyalazi ixesha loba akasenalo ixesha elininji emhlabeni, but thina njengebandla we are too relaxed. Sirelaxile, sipholile. Kanti umtyholi namadimoni kaSathana ayalazi ixesha lakhe ukuba liphelile emhlabeni. Iyabuya inkosi yamakhosi, uyabuya umdala wentsuku, uyabuya uSomandla uzolanda ibandla. That is why efuna ubana naye abe nabantu okanye angene nenginginya yabantu esihogweni, angene nenginginya yabantu ekubhujisweni. Ngoba bazalwane isihogo, the hell, si-prepared, si-ready, hayi for abantu. Siyavana bazalwane? Hallelujah. Isihogo sikhona, isihogo si-ready, hayi for wena. Kodwa xa uthe wathanda imikhuba yeli lizwe, wathanda zonke izinto zeli lizwe, isihogo senzelwa uSathana namadimoni akhe.
That is why uSathana ene-entertainment ezingaka. That is why uSathana etshintsha ingqondo zabantu. Ukuba mangathi ngoku kudala ndihlele emzini wami nabantwana bami nenkosikazi wami ndixelela unkosikazi ndithi inkosikazi ngicela sibe ne-meeting. Amen. Hallelujah. Ndithi inkosikazi ndicela sahlukane ngoba umyeni nami uyeza ukhona ndinomyeni. Thina ntoni bazalwane? Kanti ngondiyindoda nami ndinomyeni oyindoda. Hayi sisimanga bazalwane esikaSathana ezenzekayo.